Angisebentisi ke tibhamu mina. Ngike ngive. Ngike ngive. Ngike ngive. Ngike ngive. Nje luhalana nakancane ukuthi mhlawumbe umdubulile. No, sisi Nkosi yami, hhayi ukuthi mhlawumbe ngiyakujaja noma yini. Ngicela ukuxolisa sisi Gogo ukuthi njengoba ngikutshelile ukuthi i-principle engiyisebenzisayo i-order leqhamuka ekhaya ezulwini. So ngisacela nje sisi unginike a little bit of a time. Sengimane ngichubeke ngiconsulte kuye mlomzala ukuthi ingabe lo mshado wethu lesifuna ukuchubeka nawo is it okay or not? Habo. Usuka la khaya. Ba. Ubhuti wesekretary wakho. Uthi kimi ucela ngimkhiphele sisi wakhe. Ubhuti wesekretary wami. Ngiqinise igama lakhe. Usuyena unyamalelwe usisi wakhe manje umsola ukuthi uthethwe ngini. Cabanga nje sengijabule ngayo baleni. Bekala. Bekala. Laka. La. Iyobanjwa ngileshone nayo. IBhayibheli. Hi mfundisi lana nginenkinga lana mani. Yathi lelo kungivelela kuzanise kungivelele. Yile. Ngisuke ngumzalwane ngicabanga ukuthi ngumzalwane wala sontweni lakho futhi. Yathi lo bhuti ngithelele endle sinyama lengazange sengike ngisibone. Ngiyokwaliwa ngumfana. Mina ngisukela nguye ungithembisa lizulu nemhlaba ungithembisa umshado. All of a sudden nangu yena akasakhoni nimelele ongetulu. Khululeka, khululeka mntanami. Awungisita nje ufunze nalivesi la Bhayibhelini lakho. Utawufunza nje lana. La ku Songs of Songs. Ngizofunda nganalicingo mfundisi. Makoti akangicabuze ngekwanga kwemlomo wakhe, ngobe luthando lwakhe lumnandzi kwendlula liwayini. Haleluya. Manje lapho mntanami njengoba usokuvile umakoti. Lokhu impatho yakho vele ila sandleni, ila kukwangena, ila kucabuzela. Uyangivumisa? Yebo. Nyalo-ke sengiyakuthandazela mntanami. Ungathi uyasonza sonzela nje mntanami. Eh baba Somandla nawo lo mntwana wakho uswele Somandla umuntu latambamba bamba. Siyasonzela kuwe mani. Sonza sonzela nje mntwana ungathi uyangodla godla. Eh baba Eh suka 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 Mfundisi, indlela yokuthandazela abantu. Suka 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 suka. Mfundisi, Suka uthandazela suka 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 suka. Suka. Eish, Nkosi yami. Baba, sengiyakhuleka ngikhulekela nomntwana wakho. Ngiyamkhulekela. Mfundisi, Mani phela hawu. Wathi uvile musise uthandazela kanjani asewumcabuza? Buya buya buya. Sewumyona. Seyini kanti? Mfundisi ngicela umthandazo phela mina. Athi isele ndoda. Ngiswele imvutha but ngiyalo ngicela umthandazo. Mani nami. Ngaba indoda yakho. Mfundisi siyathandazelana noma si Yeah. Yeah. Oh, hawu. Angikwati ke lokhu. Ngikubona hle kusavele. Sho mfundisi. Ya mfundisi. Mfundisi angiva kahle lento losukusendela yona ama messages losukusendela wona ukuthi kahle hle asho ukuthini mfundisi. Because mina angihesitateanga na ukucela ukuthi ngikwendele that favor. Ngabuyisa emakholwa akho and ngawenta emakholwa again trust kuwe. And you never paid me. You promised me ukuthi uzongibhadala. Ngizongibhadala futhi kamnandi. Angikuva ke nyalo into yosuthi mfundisi. Mfundisi nangabe ungakhona nakunginiketa le sacrifice lengiyifunako yesitho sangansense. Mina ngidakubonela ukuthi ngisitholaphi. Ngenteka futhi kuthinzeka ingadi yakho bhuti. Ngiyakucela. Ngiyakucela mina ngingakhipha konke kubhubute konke lokuthi wena phela kude kuthandazela abantu lokwendako. Ya, okay, hayi nawuthi ke singefiki lapho udawusotha wona akube njalo mfundisi. Ah, sure right. Nceku yami. Nceku ke sure right mfundisi. No mfundisi kuyahamba sikhathi ngifuna kusebenzisa lesitho ngekushesha khona la sijakeke khona. Yenta njalo ke mfundisi. Yenta njalo mfundisi. Yenta kuyakusita kwenta njalo mfundisi. Ya mfundisi. Nceku yami. So right. Uzama ngifundise. Kawafa wafa. Njani? Senjedu. Senjedu. Khona. Iyobanjwa ngileshone nayo. Umtimba wami ubuhlungu. Wonani ubuhlungu wakho labesilele. Kude. Nasebenzi awusebenzi ebusuku yini inkinga yakho? Ngiqale kukhuluma ngawesikhathi siyasebenza sibhizi siyazenyuka lapho nalapha sibhizi sifuna imoto asitholi. Kona njani lo muntu? Awuve lovusa ngengoma lethi unyaka wayiva. Uvala. Uvala. Weva Mani, uthi vele wangena. Baba Amani. Ulalisa amantombazane tingoma wena nyalo. Kwenzakalani? Hayi, ingoma ingoma emnyaka lomusha le. Ufuna Unyaka mshawani ubhizi ngani? Ungubani lo? Ungubani lo? Into ngikayise ubhizi ngani? Ungubani lo manje? Ngubani? Baba Amahle. Ngisemsebenzini, ngisemsebenzini Nkosi yami. Uyabona i-client le. Umsebenzi mntanakithi. Sengiclient mina. Ungubani lona kanti? La ngasondelana kanje usutshela utshela mina singumsebenzi. No, ungubani lo? Unemphana wena. Ungubani lona? Unemphana wena. Mina ngiva lokho Usuke wayini client la? Usuke kanjani? wayini la? Client kanjani? Ngiyagacana nama client. Ngiyagacana mina nama Ngiyaqala client. ukuthi le muntu leta kutakukhona Ngeke. Mamkalaki bathi ungakhona ngokudibana. Ngiyamqala, ngiyamqala lo ukuthi le muntu leta Noma sekwenza uthola naye. Yabo. Unemphana wena. Nasonda kangena manje. Nasonda kaso. Ngine ini? Angimadi lo muntu lona mina. Ungubani? Unathi ungubani? Yebo mina ngithi ungangizelele. Ungubani lo? Wangicala ungizelele. Eh, Baba Ngimata nyalo Amahle. ngibona. Thola imali yemntwana. Nyalo. Umntwana uyagula ufuna aye esibhedlela. Mali. Wena ndasandixoxe nzawule ngicela kunya ngicela sisi wami nyana. Samsekhaya. Awu. Awungeke, awungeke. Sambe. Ngaphindze. Uyayibona le nalo zakho. Ngisemsebenzini la. Okay, usemsebenzini but ngicela imali yemntwana. Eish, le nto ngangifaka icingo. Nathi na, nathi nalivana. Awulibambi, awulibambi mangifonela ngani. Hayi ngisemsebenzini manje, eyi ayikhona manje. Eish, Hayi ngihambutaliswa bantu nje bangaholi kahle. Hayi. Indaba yokuthi ngayo mara ngathi sindawo kanjani. Ngiva ngathi ngabe ngasiyashada. Ngithini? Ayikho inkinga babe. Okay, mara sengizathu wami. Uyaphila kho? Ungifuna ngihlose ini? Mayitana mntana. Ubona umfowethu wena mntana. Yini inkinga? Wangicala phi le bantu wakho? Yebo wena madlala lento ngidizela manje ngithini mntana. Yathi mkhulisa buhlungu kanjani? Angifuni imali yakho mina ngifuna imali yesibili. Yeteyisi. Yeyiselo. Ba. Bela. Tangitshele kahle lo mntana. Sona doda wena la. Wena mfana lo. Sendoda, sendoda yakho le. Ngimkhonyana wami lo. Cha. Uyakhumbula sefika sinjani ekhaya? Eh. Uhlekisa ngami nyalo. Uyathi singakhulisa kabuhlungu kanjani ude ema kwakho. Ngiyaxolisa. Uyacabangela kahle. Umuntu obukisa ngami la. Ngiyaxolisa sifuna. Nela Yabona abantwana. Lento iyamhlaza nyalo na. Ngiwasho mina sanabukela ngiyakhulisa ngentwana kabuhlungu akamcabangeli mina lo. Uyabona la nyawo sigolela sithethe emlonyeni. Kuthe lesigaba ngisebenzi nami kahle. Kejela ibhizi nganabafana na. Mina ngangilethele abafana le nto kasitafuni lekhaya lengivalele. Ayikhona nami. Umntana akhombi nje ukucabangela na. Hey, nambe ndamkhanza. Hello ma. Oh. Awungiyeda. Sketch. Sketcha. Sketch. Sketch uleleleni. Yebo ungalala kufuneka imali. Hayi madoda. Uleleleni. Ungivusa ngikusa wena wente njani? Hayi mana kusele. Angisakwati. Uthini iqiniso? Ungene njani eminyakeni? Wena ungene kahle. Ungene nini kwakona la endlini wena? Phela mina ngikhathi ngingenile la solo wena ulele uyahona la. Isikhathi sekuphanda kanisinile. Oy phela bengiplakile manje. Ngisuke ngaplaka kakhulu to manje kugcwelela kugcwelela isihloko Senemali. Siyata kambi kahle manje tinkinga tale emakhaya kodwa ke akusiti lokho khuluma tinkinga kahle kahle sisethi kwebhizinisi. Ungikhumbuti Uhlanganiseni awusho. Angikhumbuli nenkinga wena yatina andi mana ngisete mina. Yabona. No lo akusiti lokho lokho ngokusitha kufuneka imali. Uhlanganiseni ama-deals lakhona la kokude. Lakini Imilandi likhona la kokude. wena ngiflophile manje kuseyisha Yebo ngiyadlala. Hey, Uyadlala. uphethile la. Uyadlala. La emizila la ngicovele ebhichi la bengekhona le eMozambique. eMozambique. Cove khona and ya ngihambe indzawo lenze kakhulu kusuka eMozambique kude la kude. Kude ngeke balifanise batifanise. Linuka la bekhamba vele. Awuthi. Hayi linuka la bekhamba leli. Yini nje? Ya le sonde sayibita 500. Ah, oh, wena imali yafast. Sure. Awuvela kufuneka ishaye kade manje bese ngifile kushaya. Yonke imali iqedwe ngikhisimusi manje uyawadi. Khisimusi wani? Yonke lengqondo. Kusewena unatha kakhulu manje kuseni. Awadi phela mina yonke lengiyithola ngijabule ngiyentela. Hayi unatha kakhulu manje kuseni. Ubona ngathi ukhumbule ukuthi ufuna sakhe lenye imali. Next time nje kufuna kube nguwe lohlanganisa le milando. Hayi khuleka. Na ngathi wanyalo siyafa ezulwini wena ungangena mina ngingangena ngoba mina ngeke. Yabo. Oh phela nami ngike ngingene but kaje wangisho bathi phuza uyithibe mina ngikhohla lokuyithiba. Hayi khona akwendeki. Phuza toti. Phuza toti wena. Yo ngikhohlwa akwendeki kahle manje. Oh, okay. Hayi ungafuni. No, ngafuna sente plan ukuthi siyodivayisa kanjani kusekufuneka imali blind ish what. Funeka imali. Okay, yeah. Asisithole le mali sale sicala kwakha ekhaya yabo. Ikhalani, ungacabanga likhaya nyalo. But sikulunge yona le ndlu yethu le. Sona sibeka grand la, sibeka grand la, right kakhulu. Kulekile. Sawubona phela ngilosi lenhle lesemhlabeni. Yebo ngeke yaNkulunkulu njani? Awu yebo Nkosi yami, ngithanda ukuvusela nje nokusho phela njengoba usati ke isikhalo sami ngasethula kuwo mntwana bantu. Mane ungilamulele shem. Yade kude lo muntu ongilamlela uyade wena sengide umfati. Hey Nkosi. Sengide umfati mntwana bantu mane ulamulele nami mina. Ngindakwentela noma ngayini into oyithengakho. Mane ungilamulele, mane ungilamulele ngilosi. Inkosi yami vele ngiyasati nceku yaNkulunkulu. Awu Nkosi yami. Ngiyasati ngiyakulekelela. Oh. Owadla tsunami. Ngiyakulekelela nceku ngiyakulekelela. God bless. Ngiyabonga mntwana bantu Nkosi yami. Awu ngiyakulekelela nceku. Hey, at least nami Nkosi yami sengingumuntu ebantwini. Awusengumuntu nceku. Kungenxa yakho nje. Lokhu ungabona ngubani ngaphandle kwakho. Hey, nami nje bese ngimangele nje ukuthi sowuthuluthulisele. Ngoba ngiyati ukuthi phela lo make wahamba. Wangishiya. Eish. Asengithi ngiphatha kahle. Angikuphatha kahle kakhulu. Nami nje ngizama ngayo yonke indlela ukuthi ngikwentele konke lokuthi angikwenze. Nkosi yami, yathi ish wazakuletha le smile enhlitiyweni yami. Angathi ukuthi ngibonge ngithini. Ngiyabonga kakhulu mntwana bami. Ngiyabonga ntombi yami. Hayi nami ngiyabonga. Nkosi yami. Awu, sale kahle phela make babe shayela. Okay. Yebo. Okay. Asuka. Iyobanjwa ngileshone nayo. Hey sibani Nkosi yami, hey satsweni sola kabuye, sola emakhaya nabakithi. Heyi mkhwenye wethu kubi impela dzadzewethu usesibhedlela ubangwa netibi kumatima impela ngati kutawuthiwani. Yewe, kumatima. Yiye kumatima kepha sithembe ukuthi utawuphila kumdali. No sethemba yena lo semafini Nkosi yami, akabe ngcono wanti manzi. Awu utawuphila mkhwenye wethu. Akaphile mani ngoba nami nje ngihleli lana ngenxa yakhe mngane bantu. Heyi asithembe kanjalo. Ingaba yindlela la bakithi asimethembe uNkulunkulu ukuthi utasisita alulame sichubeke nempilo nje kube kumnandi nje kunje. Heyi ungasasho mkhwenye wethu Nkosi yami. Ngisho njalo sibali Nkosi yami ngoba phela hey nanga kwenteke nje ibhadi. Lokomfana ngatendela nje lakini. Hawu nawe ekhaya sebashaya sengive ukuthi bathini. Hawu, hey asubeke sibali. Yebo make. Siphile thina make njani nini? Hawu yini phela nini leyo? Hayibo. Hawu. Sethiwe usushonile. Hawu Nkosi yami hawu Usushonile akwangiphelela. Hey sikhuluma yona nyalo hawu mina ngaba awushwele ngonkulu wami. Hey, Hawu nkulunkulu wami ngabe sibona thina lamhlabeni. Hawu mina ngitaba yini? Hawu ncesi ncesi nawe sibalo wami Nkosi yami madudu nabakithi madudu Nkosi yami. Madudu uNkulunkulu uyati inkosi iphile inkosi isathile nabakithi. Hawu Nkosi yami. Eish kona kubuhlungu kwevela mani. Bengithi ke mina kungaba njani? Actually hayi ukuthi kungaba njani ngibona ngathi kwawena nje awusi-comfortable la. Le akusanamuntu phela le ekhaya lami lekaSibandzi. So bengithi wena hamba uye kuyohlala khona because nalo mshado nje ngathi asiseva kahle sekuthi asento into lencane le ngeke kuyakadisi nje vele a maningi nala ma-challenges so bengithi asihambe yotiphumulela nje ngoba kude ukuthi akunakilele futhi nje kuyadzinga lokuthi ekhaya kube khona loba khona. Kuyadzinga. Ngoba nani nalana ndibele phana nalo. Hayi. Andoduma kude. Sekungathi kumbe homeless or something. Yeah. Bangaze bani baze bagcine ngoba bani mina bami ngiyakhona kubahangisha. Foni yami iyaringa. Ngoba vele he andoduma kude unenkinga shem. Ya, angathi ukuthi ngicabanga kuhamba nini. Bengiyike nje kuyohlola khona nini. Vele sekuyadinga ukuthi kube khona umuntu wakhona. Ayi ngicabanga ukuthi kusasa ekuseni vele Ungahambi ubacocele, hey ya sengiyakunya sengiyakunya. Angeke ngibatshele. Thathe ti uyena lo antodumo. Ngoba naye uphumise kwemphefumulo. Angimati akangitshelanga mina ukuthi uyaphi. Ne? Ngibona nami ngishayela. Okay. Sister mtshana. Kwahluna solo ngikwatana nje wente kutona. Ah so ngempela lalela mina ngisisi wakho ngempela. Konke lengikwenda kwathu singentela wena. Ngakutshela sicaleni loya mfana loya akalungi. Angithatha njani ngithatha athi ngiyadlala. Ngiyamati usigebengu vele. Uhamba adalisa yonke le tonke le ndzawo le. Ngiyamati. So mina le bengikwenda I was trying to protect you but wena bongithatha ubongibona as if nginemona ngale relationship yakho. Ngixolisa bhuti. Oh, kude ngini. But bowati sike ngikwendawo ngisuke ngikwendela wena. And nokunye ngiyakuthanda. Kakhulu kakhulu kakhulu. I love you too. Lokunye kunemathikithi lengiwathengela ayi-two. Aya. Semarkets. Nini? Tonight. Serious? Serious. Kabe kunebahlabeleli. Mcumbi nje coming from South Africa. Yo, you're the best yet. Angithi ngiyakutshela ngithi ngiyakuthanda konke lengikwenda ngisuke ngikwendela wena. But lalela, kwanya sambe ngikuthengele ama-chocolate lapha esitolo. Yona mfana qinisa umtshele. Bofunani wena? Bofunani lekama umtshele. Bofunani lekama. Bofunani lekama. Yini lekubeka kabi wena? Sistela lena manje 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 sisistela lakho lihlala lekama. Ye ye baba ye baba ye baba botata into lo akudlalelwa kami yeva yini. Umntwana wakithi lana. Manje uthreatenisha umfati wami manje. Umfati wakho umfungele lo Hey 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 ndakulimata mina uyeva. Easy easy angangiphinze mara nje umfati wakho amfungele lo mntwana kithi. Uyiphinze lento yakho uyeva mina uyeva wena mfana wena. Ngangiphinze ngangiphinze. Khahlela mina uyeva. Ungiphinze ngalaka. Uyeva. Ungiphinze angeni. Mara umfati wakho amfungele umntwana kithi. Yini wamfungela wathini? Wamfungela wathi utamdubula. Wawukhona wena. Wawukhona wena. Nale story siyakufaka wena ekhathi. Kuthini? Siyakufaka futhi wena le story. Ngenelani nathi itori leti ngifakako mina ngisho ukuthi mina into lekulwa nayo mfana wami ukuthi uhambe uyodelela le kami yebo kunami lapha Ngeke ngiphinze phela. Dlaleli kusiphiwe wami yebo. Ngiphinze. Lothinze siphiwe uthinze inhlavu yeliso lami yebo yini. Nguva duma kude ngiphinze. Ndakubhasha mina ngikubhasha mina ngikubhasha ngikubhasha uphila uyeva yini. Ndakubhasha mina. Ngiphinze. Suka la uhambe. Isis. Hey kumnandi ukuhamba noJesu. Hey kumnandi, kumnandi kumnandi. Hey kumnandi, kumnandi kumnandi. Hallelujah, oh Lord, amen. I feel so good, I belong to Jesus. I feel so good, I belong to you. I feel so good, Papa. I feel so good, Mama. Hallelujah, oh Lord, amen. Hey, kumnandi ukuya noJesu. Hey, kumnandi ukuhamba nayena. Hey, kumnandi, kumnandi, kumnandi. Hallelujah, oh Lord, amen. Ziphi intombi zigiyela uJesu Ziphi intombi zigiyela yena Ziphi intombi Ziphi intombi Hallelujah oh Lord amen Ziphi insizwa zigiyela uJesu Ziphi insizwa zigiyela yena Ziphi insizwa Ziphi insizwa Hallelujah oh Lord amen Ay kumnandi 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 Ay kumnandi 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 Ay kumnandi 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 Usunday school ekiyeluzes Usunday school yena yena Usunday school ekiyeluzes Aybo Asap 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 Ndikhohle gogo bekiyeluzes Ndikhohle gogo bekiyela yena Ndikhohle gogo bekiyeluzes Hallelujah Lapho baba. Bekiyelu Jesu. Lapho baba bekiyena yena. Lapho baba bekiyelu Jesu. Hallelujah. Ndikhohle mkhulu bekiyelu Jesu. Ndikhohle mkhulu bekiyena yena. Ndikhohle mkhulu. Ndikhohle mkhulu. Hallelujah. Oh Lord, amen. Kumnandi, kumnandi, kumnandi. Hey, kumnandi, kumnandi, kumnandi. Hey, kumnandi, kumnandi, kumnandi. Hallelujah. Oh Lord, amen. Hey, kumnandi, kumnandi, kumnandi. Hey, kumnandi, kumnandi, kumnandi. Hey, kumnandi, kumnandi, kumnandi. Papa, shikale. Wacho. Yeah. Yeah. Sonke ski. Oh, oh. Oh, oh. Oh, oh.